Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi veliyyil muttaqin ve hadil a'dai'd-din ve atyabus salati ve etemmit teslim ala nebiyyina Muhammed sadiqul va'dil emin sallallahu ve sellem aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etba'ihi bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı ürmetli ağalarım. İnşallah bu mübarek kün bizler içün hayırlı olsun, faydalar ketirsin, sevaplar ketirsin. Rabbim inşallah böyle künde Oğa çoqça ibadet etip, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmge salâtu selâmlar ketirip, Rabbimizniñ rızasını, sevgisini qazanmağa bizlerge yardım etsin. Ürmetli cemaat, biz inşallah böyle cuma vaazını Yapma, yapmağa niyetlendik. Böyle avalar da suvuq, dedik, böyle faydalı bir şey olsun, aktualnıy bir şey olsun, dedik. İnşallah, avaları suvuq olduğı içün biz vaazımıznı mest ve onıñ hükmü olıp, inşallah, belirttik. İnşallah, qısaca açıqlamağa, añlatmağa çalışacaqmız. Bildigimiz kibi, dinimiz qolaylıq dinidir. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, Yessirû ve lâ tuassirû, beşşirû ve lâ tuneffirû dep buyuralar. Yani, qolaylaştırıñız, qıyınlaştırmañız, adamlarğa müjde beriñiz, adamlarnı nefret ettirmeñiz dep buyuralar. Yani, dinimiz qolaylıqqa davet ete. Ekinciden, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, Dinde böyle pek böyle şiddet etken, dinde böyle pek özüni qıynağan adamlarğa yahşı baqmağandır. Ne dey bir hadisinde, Ve men yuşadde hâzâ-d-dîne fekad galebehu dey. Kim bu dinde böyle ilerige ketmeye çalışsa, belki özüni qıynamağa çalışsa, bilsin, din onı yener dey. Ne demek bu? Misal içün, farzlar bar, sünnetler bar, belli bularnıñ episi, doğrumı? Adam, yoq, dey, men daa çoq yapacam, dey, başlay özüni qıynamağa. Qıynadığı vaqıt ne ola? Yavaş-yavaş şeytan onı aldata, dinden bıqa, usana ve uzaqlaşmağa başlay. Ana onıñ içün böyle şeytanıñ hilelerinden uzaq qalmaq içün dinimiz bizlerge kümer allarda ruhsatlar berdi. Ruhsat nedir? Qolaylıqtır. Misal içün, şimdi avaları suvuq, böyle suvuq avada ruhsat nedir dinimizge köre? Ayaqlarnıñ üstüne mestin kiyilmesi. Doğrumı? Nedir o? O, böyle teriden yapılğan çoraptır. Ya da böyle yahşı tikilgen, örülgen bir yünden yapılğan bir çoraptır kibisine. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmden hadislerge köre qırqten ziyade saabe mest üstüne mesh ettigini, yani böyle teriden yapılğan çorap üstüne mesh ettigine dair rivayetler keldi. Qırqtan ziyade saabe. Bu neni köstere? Aysa, mest üstüne mesh etilmesi mutavatır derecesine qadar ulaşqandır. Peki, mutavatır derecesine ulaşqan böyle bir, kerçekten, önemli bir ruhsatımız olduğı alda, onı qullanmamaq doğrumı, yoqsa qullanmaq doğrumı? Ana, Hanefi ve Hanbeli mezheplerine köre, bu ruhsatnı qullanmaq adam içün daa hayırlıdır, yani vacip hükmüne qadar çıqmaqtadır, deyler olar. Ne demek bu? Adam, misal içün, suvuq, üşüycek ya da hastalanacaq, ne yapa? Ala ayaqlarını cua. Amma istese, ne yapa bilir edi? Bir mest alıp, üstüne mes ete bilir edi. Dey, sağlığına zarar verdigi içün, onıñ içün bu zararlıdır, deyler. Yani, mest alması onıñ içün daa hayırlıdır, deyler. Ana öyle, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmden deyik qırqtan ziyade rivayet kelgendir. Ve kömer vaqıtlarda bu sadece mes tügül, kömer vaqıtlarda bu başqa şeyler de ola bile. Misal içün, adamnıñ yarası bar, qolu kesildi, ya da ayağı kesildi, ya da başında yara bar. Adam ne yapacaq? Eger o yerni yuvsa, içine mikrop kirecek, adamnı hasta etecek, adamğa belki de daa beklenilmegen sonuçlarğa ketirecek, öldürecek belki de adamnı. O vaqıtta o yerni yuvmamaq, o yerni mesh etmek adam içün daa hayırlıdır. Nasıl mesh etecek? Alacaq o yerni, misal içün, bir bintnen saracaq ya da bir leykoplasternen yapıştıracaq ve üstünden keçecek, mesh etecek, yani yuvmacaq o yerni. Bu da dinimizniñ kösterdigi bir qolaylıqtır. Kim bu qolaylıqqa qarşı kelse, yoq, öyle olmaz dese, em özüne zarar ketirer, em qalğanlarğa zarar ketirer. Bunıñ misali vardır. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ vaqtında olğan bir olay. Cenkten qaytalar saabeler, bir dane saabeniñ başında yara bar. Qılıçtan alınğan bir yara. Yolda keteler, saabe endi meraqlana, gusül alması kerek, yuvunması kerek, meraqlana, dey, men, dey, nasıl yuvunayım, dey, menim başımda yara bar, dey, men qorqam, dey, bu yaradan, dey, men bir hastalıqqa maruz olurım, dey, qapılırım, dey, ne yapsam, dey. Saabeler deyler, seniñ içün başqa bir yol bilmeyik, ne yapmañ kerek, illâ da yuvunmañ kerek, deyler. Öyle bir emir bar, deyler. Ne yaptılar? Oğa yuvunmasını emir ettiler, o da yuvundı. Yuvunğan soñ hastalandı, mikrop kirdi o yaradan ve yolda saabe vefat etti. Şeit oldı, inşallah. Soñ Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ yanına keldiler olar ve deyler, Ya Resulallah, böyle bir olay oldı bizde. Adam aldığı yaradan böyle mikrop kirip, öldi. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne dedi olarğa? Onı siz öldürdiñiz, dedi. Niçün siz öldürdiñiz? Çünki oğa yuvunmaqnı emir ettiñiz. Adamğa yuvunma kerekmey edi. Yani, o yara olğdığı yerni yuvma kerekmey edi. O yerni sarıp ya da başqa bir şeynen qapatıp, ne yapmaq kerek edi? Üstünden mes etip keçmek kerek edi. Onıñ içün, eger dinimiz bir yerde bizlerge ruhsat köstergen olsa, o öyle boşuna qoyulğan bir ruhsat degildir. O ruhsat mıtlaqa bizim ayatımıznı ve sağlığımıznı ne yapa? Qorçalay. Bunıñ içün, dinimizniñ kösterdigi bu ruhsatnı şimdi bizler içün qullanmaq daa hayırlıdır, daa yahşıdır. Aysa, künümizdeki olğan bu mest, inşallah, hükmüni yavaş-yavaş açıqlamağa başlayıq. Ne eken o? Birinciden, sayğılı cemaat, mest, bu teriden ya da cün çoraptan yapılğan bir çorap şeklidir. Şimdi bizim çoq magazinlerimizde, diniy magazinlerimizde satılğan bir şeydir. Nasıl olacaq böyle mestler? Birincisi, eger teriden yapılğan olsalar, böyle bir mestler topuqlarnı qapatacaq qadar olmaları kerektir. Topuqlar nedir? Adamnıñ abdest aldığı vaqıt yuvması kereken mesafe, polnostyu, ayaq. Onı qapatması kerecek qadar ne olması kerek? Uzun olması kerek. Ve ayaqta boş turmaycaq. Misal içün, ayaqtan tüşe. Eger ayaqtan tüşe olsa, o mesler mes sayılmay. Olar ne yapa? Adamnıñ abdestini boza. Onıñ içün ne yapmaları kerek olar? Ayaqta em ayaqnıñ topuqları qadar qapatması kerek, em ayaqta yahşı turmaları kerekler. Em de üstünde çoq teşik olmaycaq. Misal içün, adamnıñ ayağındaki kiçik parmağı, eñ kiçik parmağı, O kiçik parmağın miqdarı qadar üç dane teşik olsa, yan-yana olsun, ayrı yerlerinde olsun, amma bir dane mestin üstünde öyle üç dane teşik olsa, o mesler mes sayılmay. Yani ne yapmaq kerek olarnı, o teşiklerni qapatmaq kerek bir şekilde ya da o meslerni değiştirmek kerek. Eki dane mestin üstünde olsa üç parmaq qadar teşik, o mesler daa sayıla. Yani eki mestteki teşikler esaplanmay. Bir tek ayaq üstünde olğan mestteki teşikler üç parmaqtan ziyade olmaycaq, üç küçük parmaqtan ziyade olmaycaq. Bir de mesler böyle şeffaf, böyle pek ince, böyle içi körünecek qadar böyle olmaycaq. Yani niçün olar dayanıqlı olmazlar? Tez yırtılarlar. Ve kiyildigi vaqıt da abdestli bir ayaq üstüne kiyilirler. Siz ne yapasıñız? Evelâ abdest alasıñız yahşı etip, ayaqlarıñıznı yuvasıñız. Soñ üstüne ne yapasıñız? Abdestli ayaqlar üstüne mesleriñizni kiyesiñiz. Ana öyle mesleriñizni kiygen soñ. Ne qadar süreñiz var? Eger siz yolcu olmasañız, 24 saat öyle bir meslerni qullanmağa sizlerge dinimiz ruhsat bere. Amma qaysı andan başlay bu? Kiydigiñiz andanmı? Abdest coydığıñız andanmı? Yoqsa evvelki onıñ üstüne mesh ettigiñiz andanmı başlay? Alimlerimizge köre, ne vaqıt birinci kere üstüne mesh alsañız, o andan onıñ saatı başlay çalışmağa. Yani ne demek? Açıqlayım qısacası, adam abdestini aldı, meslerini kiydi ayağına, Meslerini kiygen soñ, belli bir müddet endi ne yaptı, çayını içti, aşını aşadı. Soñ abdest alacaq. Abdestini coydı, abdest alacaq. Abdest aldığı vaqıt üstüni ne yapa, o meslerin üstüni böyle sılaq qolnen sürte. Ana o eñ birinci kere sılaq qolnen üstüni sürttigi andan başlap 24 saattir. Yoqsa kiydigi andan tügül. Eñ birinci kere ne vaqıt onıñ üstüne bir kere sürtken edi, ana o andan başlay ve 24 saat ne yapa bile, bu meslerini qullana bile. Yani, öyle namazını qıldı, üstüne mest etti, mesh etti, doğrumı? Namazını qıldı, soñ tikara vaqıt keçti, ikindi namaznıñ vaqtı keldi. Kene de ne yapa bile? Kene de üstüne mesh ete bile. Aqşam, yatsı, saba namazı, 24 saat keçkeni qadar üstüne ne yapacaq? Sılaq qolunen sürtecek. Sürtülmesi kereken yer nedir? Sürtülmesi kereken yer onıñ üst qısmıdır, ayağıñıznıñ üstüdir. Tibi tügül, çetleri tügül, üstü. Şimdi niçün üstü, niçün tübü olmasın dep soray kömerleri, dinimiz öyle belirtken. Ali radıyallahu anh'ın güzel bir sözü vardır, dey, eger din aqıl olsa edi, o meslerni tübüden sürtmek kerek olur edi. Niçün? Çünki tübü kirlene, dey. Amma üstü kirlenmey, öyle baqıldığı vaqıt. Amma Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm öyle bir emir buyurdığı içün ne yapamız? Üstüni sürtemiz, sılaq qolnen. Ve ne qadar mesafesini süremiz? Ne deyler? Kene de üç parmaq qadarki mesafeni, kene de üç parmaqnıñ boyu qadar ne yapılması kerek? Baştan töpege qadar sürtülmesi kerek. Yani, misal içün, adam abdest aldığı vaqıt ne yaptı? Qollarını ıslattı ve bu üç tane parmağını ne yaptı? Başından, ot nosoçka, ne yaptı? Töpesine qadar böyle sılaq qolunen sürtti keçti. İnşallah, o böyle yapqan olsa, onıñ inşallah niyesi bardır, abdesti bardır. Amma baqtığımız vaqıt, asıl delil nedir Quran-ı Kerimde? Ayaqlarıñ yuvulmasıdır. Doğrumı? Allahu Teala ayta, ayaqlarıñıznı yuvuñız diye. Peki, eger ayaqlarıñıznı yuvuñız dedigi vaqıt Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm üstüne mesh ete bilersiñiz diy olsa, buğa ne deyik biz? A, demek ki, dindeki kümer emirlerni tek Allahu Tealâ tügül, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm de ne yapa bile? Qoya bile. Ya da kümer vaziyetlerde onı istisna ete bile. Yani asıl qaideden istisna ete bile. Ekincisi nedir? Ekincisi çoraptır. Eñ böyle problemli olğan künümizdeki mesele, meslerde nedir? Çoraptır. Er kes onı soray, dey, çorap üstüne mesh etsek olamı, olmaymı? Künümizdeki çorap. Eger böyle örüngen bir şey olsa, problema qalmay. Misal içün, Maliki mezhebine köre, olar deyler, çorapnıñ tibi deriden olması kerek. Töpesi de deriden olsa ola, deyler. Amma ne yapalar? İlla da ya pek qalın çorap olacaq, deyler, ya da tibi teriden ne yapılması kerek, deyler, yapılması kerek, em de prosto böyle yapıştırılması yetersizdir, deyler olar. Ne yapılması kerek? Tikilmesi kerek, deyler. Maliki mezhebi böyle baqqan bu meselege. Hanefi mezhebi deyler, e, çorap ola, deyler, amma nasıl bir çorap olması kerek, deyler, böyle örüngen, böyle kiyiz dayın ya da böyle cünden yapılğan böyle çorap şekli olması kerek, deyler. Ve eñ az bu çoraplar dayanıqlı olması kerek, eñ az bir fersah mesafesini ne yapmaq kerek, bu çoraplarnen yürmek kerek, deyler. Yani illâ da yürmeye kerekmi? Yani yürülecegi qadar dayanıqlı olması kerek. Bir fersah ne qadar? Yaqlaşıq beş kilometre, 400 metrelik bir. mesafedir, künümizniñ esabına köre. Misal içün, bir çorapnı kiydiñiz, şimdiki çorapnı, beş kilometr bu çorapnen yürip olurmısıñız? Teşilir, yani dayanıqlı olmaz. Onıñ içün Hanefi mezhebine köre, nedir, böyle adiy çoraplar, böyle ince çoraplar mes içün keçerli dügüldir, deyler. Peki, nasıl bir çorap olması kerek o? Dedik, Hanefi mezhebine köre, beş kilometr, 400 metr cürülecek qadar qalın olması kerek, deyler. Başqa alimler ne deyler? Başqa alimler de deyler, çorapnıñ ne qadar yürülecegi önemli dügül, deyler. Misal içün, Hanbeli mezhebi, dey. Ne qadar yüreceksiñ, o önemli dügüldir, deyler. Önemli olğan nedir, deyler? Üstüne sılaq qolnen keçtigin vaqıt, ayaq o sılaqlıqnı duymaycaq, deyler. Ayaq ıslaqlıqnı duymaycaq. Misal içün, qoluñıznı ıslattıñız, çorap bar ayağıñızda, çorapnıñ üstüni keçiresiñiz, amma çorap öyle ince, o qoldaki ıslaqlıq ne yapa, ayaqqa keçe. Añladıñızmı? Ayaq ıslaqlıqnı duya, iss ete. Ana, iss ete olsa, duya olsa, o çorap, deyler, mesl içün keçerli dügüldir. Niçün? Çünki ayaq çistiçna, yani bir qısmı yuvulğan sayıla, bir qısmı yuvulmağan sayıla. Meslerde esas ise nedir? Ayaqların yuvulmamasıdır, üstünden mesh etilmesidir. Amma eger ayaqlar, çoraptaki ayaqlar eger ıslaqlıqnı keçire olsa, o vaqıt demek ayaqlar bir qısmı yuvuldı sayıla. Eger ayaqlar bir qısmı yuvulğan olsa, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bir hadisinde tabanlarını yuvmağan adamlar içün, yani abdest aldıqları vaqıt tabanlarını yahşı yuvmağan adamlar içün ne ayttı? Veylül lil aqabi minen nar, yani ateşte yanacaq bu topuqlarğa yazıqlar olsun, dey. Yani topuqlarını, tabanlarını ne yapmağanlar? Adamlar yahşı yuvmağanlar. Onıñ içün o, o tabanlar, o ayaqlar ne alacaq? Ateşte yanacaq. Ne yapmaq kerek aysa? Çorapların su keçirmeycek qadar ne olması kerek? Qalın olması kerek. Eger çoraplar suvnı keçirse, ayaqlar qısmen yuvulır ve siz o ateşte yanacaq olğan topuqlarnıñ hadisine ne olursıñız? Alla saqlasın, nail olursıñız. Endi Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, kördiñiz kibi, bu meseleni qullanğan, yani meslerini qullanğan ve kümer rivayetlerini körersiñiz, atta terlikler üstüne mes ettigini körüne, hadislerde keçe. Amma bizim dört tane imamımız bar, olar ne yaptılar? Hadislerni incelediler ve böyle bir hükümlerge ne yaptılar? Sonuçta çıqtılar. Biz de inşallah bu hükümlerni ne yapmayıq? Tışına çıqmayıq. Hükümler berilgen olsa, ne yapıla? Olar uyğulana inşallah. Ve soñ mesele nedir? Eger adam yolcu dügül dedik, mında yaşadığı vaqıt 24 saat qullana. Ya peki adam eger yolcu olsa, ne qadar qullana bile meslerini? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmden kelgen rivayette böyle aytıla, dey, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm bizlerge yolcu olmağan kimsege 24 saat, yolcu olğan kimsege ise üç kün, üç gece mesler üstüne mes etilmesine cevaz bergen edi, dey sahabeler. Ne demek üç kün, üç gece? Demek adam abdestini aldı, abdestiniñ üstüne ne yaptı soñ? Tez kiydi özüniñ meslerini. Meslerini kiygen soñ, misal içün, birinci kere ne vaqıt onıñ üstüne mesh etti, o andan itibaren başlap, eger adam yolcu olsa, yolculıq da bizde dinimizge köre ne qadar miqdarı? Bir 90 kilometrelik miqdardır, doğrumı? Mesafedir. Ana öyle bir yolculıqqa çıqacaq bir adam, birinci kere ne vaqıt üstüne mesh etken olsa, üstüne sürtken olsa sağ qolunen, üç kün, üç gece ne yapa bile? O meslerni qullana bile, inşallah. Başqa bir tarafına keçeyik meslerin, nedir o? Çızma dayın bir şey. Ya da böyle teriden yapılğan ayaqqaplar dayın bir şey. Ya da oğa oqşağan bir şey olsa, olar meslerin yerine keçermi, keçmezmi? Adam, misal içün, çoban, çobanlığını yapa, evden çıqtı, ne yaptı? Ayaqlarına çizmelerini kiydi. Şimdi çölde çıqarıp bu çizmelerni, ayaqlarını yuvmaq adamğa qıyın kelir, em de sağlığına zarar ketirir, doğrumı? Ne yapacaq? Ruhsatnı qullanacaq. Aysa alimlerimiz deyler, eger bu adam abdestli ayaqlarınen çizmelerini kiyse, o vaqıt, e, üstüne mesh ete bile, üstüni ne yapa bile? Sürte bile ıslaq qolunen. Amma namaz qıldığı vaqıt ne yapmaycaq? O çizmelerini çıqarmaycaq ayağından. Eger çizmelerini ayaqtan çıqarsa, ne olur? Abdesti bozulır. Ve bu, bütün meslerin hükmünde öyledir. Misal içün, teriden olsun, ya da çorap olsun, ya da başqa bir şey olsun, eger adam kiydigi mesniñ bir qısmını çıqarsa, yani topuqların aşasını çıqarğan olsa, o mesler ne ola şeriatqa köre? Bozula. Bu meslerni ne yapmaq kerek? Çıqarıp, keneden abdest alıp, ayaqları yuvıp, soñ kene de o meslerni ne yapmaq kerek olacaq? Kiymek olacaq, kerek olacaq. Birisi çıqardı ayağından, o sayılmay, kene de hüküm öyledir. Ya da cırtıldı, kene de hüküm öyledir. Ne yapması kerek olacaq? Ayaqlarını yuvıp, kene de meslerini üstüne, inşallah, kiymesi kerek olacaq. Şimdi meslerde önemli olğan nedir? Adamnıñ böyle üstüne bir qaç tane mes kiyse olurmı, olmazmı meselesinden birisidir. Misal içün, adam teriden yapılğan bir mesni kiydi. Soñ ne yaptı? Üstüne daa çizme kiydi. Doğrumı? Dey, çizmeniñ üstüne mi mes eteyim, yoqsa o mesler üstüne mi mes eteyim? Qaysı biri keçerli olacaq? Alimlerimiz deyler, eger namaz qıldığı esnada bu çizmelerini çıqarmaycaq olsa mesniñ üstünden, o vaqıt çizmeniñ üstüne de ne yapa bile? Mesh ete bile. Kene de. Amma eger çizmelerini çıqaracaq olsa, o vaqıt ne yapması kerek olacaq? O vaqıt meslerin üstüne mesh etmek kerek olacaq. Yani, añladığıñız qadar, dinimizde mest, bu teriden veya cün çoraptan ya da qalın bir çoraptan yapılğan ve topuqlarnı qapatıp ayaqlarğa kiyilgen bir şeydir. Mesh ise nedir? Üstüne ıslaq qolnen keçirilmesidir. O da ne qadar dedik? Üç parmaq qadarqı ıslaqlıqtır. Adam alsa bir parmağını sılatsa ve mesniñ üstüne keçirse, sayılamı? Sayılmay, dinimizge köre. Bir parmağını sılatıp, bir kere üstünden keçirse, soñ kene de sılatıp, o bir parmağını ekinci kere keçirse, kene de sılatsa ve üçünci kere keçirse, keçerli olurmı? Alimlerimiz deyler, o vaqıt keçerli olur, deyler. Yani, Üç parmaqnıñ birden sürtülmesi ne demek? Üç parmaq da sılaq ve bir kere de qullanılmadı. Ne yapıla? Bir kereden qullanıla. Amma bir parmaq bir kere qullansa, o endi qullanılğan parmaq sayıla, kene de ekinci ve üçünci kere üstünden keçmek içün kene de ne yapılması kerek? Sılatılması kerek, kene de yuvulması kerek, deyler olar. Onıñ içün bu bir inceliktir. İnşallah, bilmeyim, künümizde pek aktualnıymı, aktualnıy degilmi, amma meslerin kiyilmesi künümizde aktualnıydır. Çünki bu bir qolaylıqtır. Qolaylıqnı ne yapmaq kerek? Qolaylıqnı qullanmaq kerek. Allahu Teala qolaylıqlarnı qullanğan kimsege merhamet ete. Çünki dinimiz, ayttığım kibi, bu qolaylıqlarnı adamğa bir podarok dayın, bir ediye dayın bere. Bahşış, ediye dayın bere. Misal içün, birisi sizge ediye berdi. Siz de o ediyeni, bahşışnı qabul etmeseñiz, ne yaparsıñız? Bu adamnıñ berdigi ediyege ürmetsizlik yaparsıñız. Onıñ içün dinimiz berilgen bahşışlarnı, berilgen ediyelerni qabul etmege bizlerge ne yaptı? Tavsiye ettiler. Allahu Teala da bizlerge böyle bir ediye, böyle bir bahşış bergen olsa, inşallah ne yapayıq? Olarnı qullanayıq. Farqı yoq, isteseñiz sağ qolunen sürtüñiz, isteseñiz sol qolunen sürtüñiz, ferqı yoq, amma, elbette, sağ qolunen sürtülmesi daa güzeldir, daa yahşıdır. Ondan soñ, adamnıñ bir ayağı yoq, misal, ya da parmaqlarınıñ bir qısmı yoq, bu adam ne yapacaq? Eger bir ayağı yoq olsa, ekinci ayağına mes kiyer, keçerli olur. Çünki, bilesiñiz, topuqlarğa qadar yuvulması farzdır. Topuqlardan soñ yuvulması farz dügüldir. Yani, yuvulması kereken miqdarı qadar qapatılması onıñ içün yeterlidir. Ve eger, misal içün. qollarında parmaqlar yoq, yani üstüni sürtip olamay, o vaqıt ne yapa bile dinimizge köre? İstese, teriden olsa olar, alır, suvğa tıqıp çıqarır üstüni, ya da üstünden böyle suvun tiyecek qadar böyle ne yapar, ıslatar, ya da alır, qalğan qolunıñ qısmınen o yerni ıslatıp ne yapar, sürter. Onıñ içün, inşallah, mesler keçerli olar. Ürmetli cemaat, meslerde daa, dedigim kibi, başqa taraflar bardır. Nedir o? Tek ayaqqa kiyilgen mesler tügüldir. Qolğa ya da başqa, ya da başqa bir azamızğa yapılğan mesler de bardır. Ayttığım kibi, adamnıñ, misal içün, abdest alacağı qadarki bir qolunıñ mesafesi ne yapıldı? Kesildi. Kendi de ne yapa? O yerni bintnen ya da başqa bir şeynen qapata ve üstüni ne yapa bile? Islaq qolnen keçip mesh ete bile. Ya da başında olsun öyle bir yara, kene de ne yapa bile? O yerni qapatıp üstünden mesh ete bile. Yahşımı? Bundan soñ dinimizniñ berdigi bir çoq daa ruhsatı bardır. Biz mında mesh dedik, bir de yolculıq mesafesi dedik. Namazı vaqıtnen qıldırmaq kerek. Namazı vaqıtnen qıldırmaysıñ, bunda sabır etilmağan. Saat, saat qaç şimdi? Vaqıtta bar namazı. Sağlıqları zayıf adamlar. Dört daqqa qaldı. Şimdi saat, şimdi saat birge 15 daqqa bar menim saatimde. Yoq, seniñ saatıñ belki artta Namazı vaqtında eda etmek kerek, evvelâ. Namazı Şimdi baqıñız, Ezan yoq. Ezan, ezan oqunmağa başlasın, men vaazımı keserim, bir problema yoqtır, yahşımı? Yani, sabır kösteriñiz, bizim büyüklerge ürmetimiz bar, küçüklerni de sevemiz. Elbette, ezan oqundığı vaqıt Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ne aytalar? Ezannı diñleñiz deyler ve müezzin ne sözlerni ayta olsa, siz de o sözlerni tekrarlañız deyler. Bu sünnetni yaşamaq içün, inşallah, biz elbette ezan oqunmağa başlasın, biz kesermiz ve ezanımıznı inşallah diñlermiz. Yahşımı? Anda bir problema olmasın. Ürmetli cemaat, inşallah, bilem, böyle vaqıtlarda can er kesniñ sıqıntılı ola, künler de tikaran böyle suvuq, belki de adamlar üşügendir, belki de başqa bir problemaları vardır. Amma epimiz bir-birimizni añlayışnen qarşılamamız kerek, bir-birimizge musulman közünen baqmamız kerekmiz. Husnuzannen yaqlaşmamız kerekmiz. Kimse, bir musulman başqa bir musulmanğa zarar bermeye istemez, yaramaylıq istemez. Mında hayır içün, hayır söz aytmaq içün, inşallah, keldik, toplandıq. Allahu Teala, inşallah, utandırmasın. Amin. Dinimizniñ kösterdigi başqa qolaylıqlar da bar. Mesten ğayrı, mesten ğayrı başqa qolaylıqlar da bar. Bu yolculıq mesafesi dedik. Dinimiz bizlerge, misal içün, adam hasta olduğı vaqıt, eger onıñ vucudına zarar kelecek olsa, abdest yerine teyemmümniñ almasına da ne yaptı? İzin berdi. Misal içün, adam. Ürmetli cemaat, soñ cümlenen, inşallah, vaazımnı tamamlayım. Ayttığım kibi, dinimizniñ bir ruhsatlarından birisi de teyemmümdir. Misal içün, adam gusül alacaq, amma suv suvuq ya da hasta etecek adamnı ne yapa bile? Yuvunmaq yerine topraqnen teyemmüm ala bile. Peki, böyle topraqnen teyemmüm alğan birisi meslerni kiyse, üstüne mesh ete bilemi, etmeymi, dep alimlerimiz böyle bir sualnen qarşılaştılar ve Mezheplerge köre değişe bunıñ fetvası, amma Hanefi mezhebine köre deyler, yoq, böyle bir adamğa mesh kiyip de üstüne mesh etmege kerekmey, çünki deyler, er vaqtında ne yapacaq, er bir namazın vaqtı içün ayrı-ayrı teyemmüm alması kerek olacaq, deyler. Allahu Teala, inşallah, bizlerge bu dini aqqınen ögrenip, inşallah, qolaylıqlarnı ögrenip, yaşap, Allahu Teala'nıñ bu ediyesini qabul etip, Onıñ sevgisini qazanmağa bizlerge, inşallah, yardım etsin. Allahu Teala diñlediğiniz içün sizden de razı olsun, inşallah.